ma saan aru, Vantvälli andur võib olla sul seal. Aga nukka on vaja. Camshaft sensori viga oli ka sees. No tervist! Minu selja taga on USA raud, El Camino ja LS-i mootor. Kas teate, mis see tähendab? See tähendab seda, et Kaspar on jälle käed mootorisse ajanud. Kes siis seekord ära lõhkus, Kaspar? Ütleme niimoodi, et juhtus dünos, aga probleem, mis juhtus, või üldse mis juhtus, oli see, et tühikäigul järsku suri imelikult välja ja peale seda enam käima ei läinud. Ja siis sai kontrollitud, et säde on olemas, kütusesurve on olemas, et noh, kõik nagu on olemas, aga lihtsalt ei lähe käima. Viljar vist filmis ka seda, kuidas ta seal dünos sellega möllas ja enam seda käima ei saanud, siis sa käisid seal vahepeal vaatamas abistal ja nüüd on auto jõudnud töökotta ja sa oled siin juba lahti võtnud, et... Ja, et sest oligi see, et ma võtsin sisselaske maha ja siis, kui startet andis, siis ma nägin, et klapid ei liigu. Siis ma sain aru, et midagi on nüüd jama. Et Vantvall käib ringi, aga Nukkvall põhimõtteliselt ringi ei käi. Ja probleem on siis siin, jah? Jah, nüüd kui võtsin otsakaane maha, siis näha, et ketti pole enam peal. Ja mis ketti peal pole, on põhjus siin, et poldid on lahti jooksnud. Nukka ketiratta poldid on lahti jooksnud ja siis nii palju liikus see, et ta viskas selle keti maha ja siin all on ka keti juhtald. Need tükid on mul siin käes. Et alla puruks löönud. Jah, aga ütleme nii, et see on õnnelik õnnetus, sellepärast et ta ei ole siin midagi hullut ära lõhkunud. Et oleks võinud vabalt see kett oleks võinud ümber selle vända tõmmata ja tõmmata kõik hakklihaks siin. Aga ainuke asi, mis ta ära lõhkus, on ketitald. Ehk siis hetkel vahetaks keti ja juhtalla ära ja siis saaks selle asja ühele poole, aga teine asi, mida tuleb veel vaadata, kas klapid käisid ka pähe või oli piisavat clearance'it, et klappidega midagi ei juhtunud. No kui klapid terved, siis oleks väga õnnelik õnnetus. Jep. Et nüüd sa siis selle kallal siin töötad, ma saan aru, ja katsud välja selgitada, eks ole? Mul on vaja nüüd õlivann veel ära võtta. Ma saaksin õlipumba kätte, et saaks selle keti kätte ja vahetada juht alla ära. Nii, Kaspar, kuhu jõudnud oleme? Nüüd jõudsime siis klappideni ka, või siis klapisüsteemini. Ja noh, siin on näha, natuke on pahandus juhtunud. Joi, vardad kõverad. Et 3 varrast on kõverad, see on kõver ja siis oli siin see kõver. Ülejäänud siis ei jõudnud veel kõveraks minna, sest ennem meil see mootor seisma. Aga arvatavasti nüüd on nookurid saanud samamoodi viga, et nüüd tuleks vahetada kõik nookurid ja vardad ära. Sa vaatasid kaameraga kolvide peale ka? Jah, vaatasin sinna ka, et seal olid ka näha neid täkkeid. Et osadel olid väiksemad täkked, ehk siis kus jäid veel sirgeks vardad ja seal, kus on kõverad, siis seal on vähe suuremad need täkked. Ja noh, tegelikult peaks võtma kaaned maha ja tegema siis klapitöö ka ära. Aga seda ennem ei näe, kui kaaned maas pole. Nüüd on aeg helistada kliendile, rääkida lugu ära, mis on vaja vahetada ja siis tuleb vastu võtta otsused, et kuidas edasi läheme. Jah, sest nüüd on nagu kõik ära defekteeritud, et nüüd teeme listi, mis varusi vaja on ja siis juba on kliendi kätetöö. Jah, et kuidas klient otsustab, et edasi minna. Aga siis vaatame, et kui on otsused käes, siis saame edasi mõelda. Jah, teeme nii.
Ahoi! No vaat, nüüd ma olen kõrval istmel. Nii et meil on siin see Stig on ise roolis, kes meil siin teeb need testisõite. Katsetame siis seda Subarut. Nägite siin mõni aeg tagasi oli siin video, kus Kaspar ühte Subaru mootorit defekteeris. See oli see closed deck mootor, kus oli palju pahandust juhtunud ja nüüd on siis auto meie juures tagasi, mootor on korda tehtud. Me ei tea, mis ulatuses seal mida vahetati ja ma tean seda, et see tehti korda, auto sõidab ja siin on vähe suurem turbo peal ja siia sai vist kütuseregulaator ja uus pump on ja? Ja kuna vähe suurem turbo on, siis juba on oluliselt parem. Dünos sain natuke seda kütuserõhku ka krutida ja auto hallus tuuningule väga hästi ja tundub, et see turbo on ideaalne. 3 tonni juures on meil kõik asjad olemas. 650 Newtonmeetrit ja praktiliselt 400 hobujõudu, mis on Subaru kohta tegelikult 98 kütusega väga-väga hea tulemus, nii et nüüd me lähemegi peale dünotuuningut ja kuna siin boosti kellasid pole ja segukellasid, siis meil on selline vidin siit kapoti alt toodud, et näeks siis, mis see turborõhk on ja vaatame, kas see turborõhk on sama, nagu mul dünos oli pandud, kas ta hoiab seda, kas ta on stabiilne ja siis saame juba kliendile kätte anda, aga no anname minna. No kurat, Subaru kohta ikka vägev. No hobujõud ikka kajastub siin proovisõidus ka, ma ei ole midagi halba ei ole öelda praegu. Täitsa tipp-topp on. Lase risti ka ja Lauri siin testib pedaaliga ja maha peale ja vaatame, turborõhk on stabiilne, kõik on ilus. Kukkus sinna, kus tahad ja ilmselt ta tahab mulle siin mingit Juha Kankunini teha või? Ei taha Subaruga mitte. Aga noh, ütleme nii, et 650 Newtonmeetrit, sa tunned seda, et sellel on olemas. Nii nagu tavaliselt Mitsubishi Evodel on, ja Subarute puhul nagu ei saa seda reeglina, aga sellel see kombo praegu töötab. Isegi siin alla 3000 on kõik olemas, sa kurime pole midagi. Ma panen läpaka kinni, siin ei ole midagi teha praegust. Ei äge. Peame vaatame kuskilt, teeme väikse parklatrikti ka. Ühesõnaga, see closed deck mootor, mis siia said põhimõtteliselt kuriväemas. No veab küll lõpuni ilusti. Ei pole. Kuidas on? Subaru kastid. No see käiguvahetus on. Aga tunne on okei. Ja no kui tal võimlus on taga, siis nagu sõidab hästi. Ta on lihtsalt see, mis mul Subarute puhul häiribki, ongi see madala koormuse elu. Nad elavad oma elu, on ju. Ja siin ongi originaalajuga teed, on ju, tegelikult saaks need oma elamised kõik tegelikult likvideerida, aga see on nii suur töö ja ajamahukas, et ta ise ei reguleeriks seal väga liiga palju. Aga antud hetkel ma siis tegin oma seda Magicut, eks ju, mis siis eeldab seda, et ma ei luba enam mootori juhtajul ise süüdet juurde panna ja luban ainult maha võtta, kui ta peaks kuulama knokki. See auto sõidab ikkagi 98 kütusega, et ei saa nagu viimast piiri võtta, aga closed deck mootor, pillet sisu ja see eeldab, et saab juba nagu peale panna, aga no Lauri praegust nii hirmsasti kihutab siin, et mul läheb juba süda pahaks. Aga näeme jälle, võtame järgmise auto ette ja siis räägime jälle nüanssidest ja nippidest ja trikkidest. Tahad panna, jah? Davai, läks.